My dear brothers and sisters, E au mau taeaʻe, mau tuahine here, e piti mahana tō tātou haʻapiʻi-maitaʻi-raʻahia nā te mau tāvini o te Fatu, tei ʻimi itoito ʻia ʻite i te mea tāna e hinaʻaro ʻia parau rātou. ʻUa hōroʻahia mai tā tātou hopoiʻa nō nā ʻāvaʻe e ono i muri nei. I teie nei te uiraʻa, nā hea tātou e taʻa ʻē ai i muri aʻe i te mau mea tā tātou i faʻaroʻo e i ʻite? ʻUa faʻaʻite mai te maʻi peʻe i te vitiviti o te oraraʻa ʻia taui i te tahi taime, nā roto i te mau mea i ʻō atu i te tiʻa ia tātou ʻia ārai. Terā rā, tē vai ra te mau mea e rave rahi e nehenehe ia tātou ʻia ārai. E faʻaoti tātou iho i tā tātou mau mea mātāmua, e faʻataʻa ē nāhea tātou i te faʻaʻohipa i tō tātou pūai i te taime e te mau rāveʻa. Nā tātou e faʻaoti e aha tō tātou huru i niʻa i te tahi e te tahi. E māʻiti tātou i te feiā tā tātou e fāriu atu nō te parau mau e nō te arataʻiraʻa. E mea ʻāminamina e te rave rahi te mau reo e te mau tūraʻiraʻa a te ao nei, terā rā, ʻua rahi roa te mau reo haʻavare faʻatianiani e nehenehe e faʻatipu ʻē ia tātou i te ʻēʻa nō te fafauraʻa. Nō te ʻāpeʻeraʻa i te ʻoto pāpū e tupu mai i muri aʻe, tē tāparu nei au ia ʻoutou i teie mahana, ʻia pātoʻi i te ʻumeʻumeraʻa a te ao nei, nā roto i te faʻataʻaraʻa i te taime nō te Fatu i roto i tō ʻoutou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Mai te mea ē, te rahiraʻa o te mau haʻamāramaramaraʻa e roaʻa mai ia ʻoutou nō roto mai ia i te mau haʻaparareraʻa tōtiare e te tahi atu, e iti tō ʻoutou tiʻaraʻa ʻia faʻaroʻo i te mau muhumuhu a te Vārua. Mai te mea ʻaita atoʻa ʻoutou e ʻimi nei i te Fatu nā roto i te pure, te tuatāpaparaʻa i te pāpaʻiraʻa moʻa i te mau mahana atoʻa, e riro ʻoutou i te tapitapi i mua i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, e ʻere rā i te mau haʻapiʻiraʻa parau mau. E nehenehe atoʻa ʻo te feiā moʻa haʻapaʻo roa aʻe e ruri-ʻē-hia nā te tūpaʻiraʻa tāmau a te pupu nō Papuronia. E au mau taeaʻe, e au mau tuahine, tē tāparu nei au ia ʻoutou ʻia faʻataʻa i te taime nō te Fatu, ʻa hāmani i tō ʻoutou iho niu pae vārua pāpū, e vai tiʻa noa i mua i te mau tāmataraʻa o te tau, nā roto i te raveraʻa i te mau mea e faʻatiʻa ai i te Vārua Maitaʻi e vai pihaʻi iho ia ʻoutou i te mau taime atoʻa. ʻEiaha e vahavaha i te parau mau hōhonu ē, tē parau mai ra te Vārua Maitaʻi i te huru mau o te mau mea e vai nei, e te huru mau hoʻi o te mau mea e vai i muri nei, e faʻaʻite ia ʻoutou i te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave. ʻAita e mea e ani rahi atu i te Vārua maoti rā te tāpeʻaraʻa i tā tātou faʻatumuraʻa i niʻa ia Ietu Metia. Paraparau nō te Metia. ʻOaʻoa i te Metia. Poupou i te parau a te Metia. E haere tiʻa atu mā te tiʻa maitaʻi raʻa i te Metia. E faʻariro i tō ʻoutou tāpati ei mea hinaʻarohia e haʻamori ai ʻoutou iāna, ʻa rave ai i te ʻōroʻa moʻa e ʻa haʻamoʻa ai i tōna mahana. Mai tāʻu i haʻapāpū atu i te poʻipoʻi, ʻa faʻataʻa na i te taime nō te Fatu i roto i tōna fare moʻa, ʻaore hōʻē mea e haʻapaʻari i tō ʻoutou niu pae vārua mai te tāviniraʻa i roto i te hiero e te haʻamoriraʻa i te hiero. Tē haʻamāuruuru nei mātou i te feiā atoʻa e rave nei i te ʻohipa i niʻa i tō tātou mau hiero ʻāpī. Tē patuhia nei te reira nā te ao atoʻa nei. I teie mahana, tē ʻoaʻoa nei au ʻia faʻaara atu i tā tātou faʻanahoraʻa nō te patu i te tahi atu mau hiero i te mau vāhi i muri nei, ʻaore rā i pihaʻi iho mai. Kaohsiung, Taiwan. Taiwan. Tacloban, Philippines. Tacloban i Firipino. Monrovia, Liberia. Monrovia i Riperia. Kananga, Democratic Republic of the Congo. Karanga i Congo. Antananarivo, Madagascar. Antananarivo i Matatata. Mexico. Mexico. Vitória, Brazil. Vitória i Peretiria. La Paz, Bolivia. La Paz i Bolivia. Santiago West. Santiago i Chile. Fort Worth, Texas. I Texas, Fort Worth i Texas. Cody, Wyoming. Cody i Wyoming. Rexburg North, Idaho. Rexburg i Idaho. Heber Valley, Utah. Heber Valley, Utah. Reconstruction of the Provo, Utah Temple. E te hāmani faʻahouraʻa i te Utah is dedicated. I Orema. I love you, dear brothers and sisters. ʻUa here au ia ʻoutou e mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻua ʻite ʻe ʻua here te Fatu ia ʻoutou. ʻOia tō ʻoutou Faʻaora ʻe tō ʻoutou Tāraʻehara. Nāna e faʻatere nei, ʻe e arataʻi nei i tāna ʻĒtārētia. E faʻatere, e arataʻi ʻoia ia ʻoutou i roto i tō ʻoutou iho oraraʻa, mai te mea e faʻataʻa ʻoutou i te taime nōna i roto i tō ʻoutou oraraʻa, i te mahana tātaʻitahi, ʻe i te mau mahana atoʻa. ʻIa vai mai te Atua i pīhaʻi iho ia ʻoutou e tae atu i te taime e fārerei faʻahou ai tātou, tāʻu ia pure, nā roto i te iʻoa moʻa o Iesu Mesia. ʻĀmene.